Yeah.
Yeah.
Thank you.
ោព្រះពរមានកោសាវិតសំខោយុបាទេបានណោព្រះកោវិតកោសាវិតសំខោយាយាបានទេបានណោព្រះកោវិតកោសាវិតសំខោសាមីទេបានទេបានណោt a o s a v e p a s a m k o a o n a i y a p a o n a i y a t e n e n a i y a a n j a l i k a r a n a i y a a n r o p t a r a m p o n y a m t e p a n l o k a n s a n t e n a n t e m e s a r a n a n g a n j a m s a m k oSo much of God, man, your man, and I, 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 I.
អ្នកអាសានៅនិច្ចសាទាំងអស់នោះគឺសមោថ្វាយខ្លួនអស់គ្នា